Nigi-nigi tau kiringengngi salawat Nabitta, maka tellu nalolongeng. Nomoro siddi, dilapor kepada Allah. Puang Allah Ta'ala walai 10 keselamatan. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala, bukan Allahumma salli ala ummati Muhammad, bukan. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Cicengngi massalawa lao ri Nabitta, maka Puang Allah Ta'ala walai 10 pammase. Ciddi bawa pammase, Bapak Ibu sekalian, ko lokko Puang Allah Ta'ala, lokko ri akan umma'na, lokko ri akanna, maka itu sudah cukup untuk dunia akhirat. Apalagi 10. Kemarin dapat juga dari salah satu zuriat Datuk Kelampayang yang saya ketemu di Kalimantan Barat. Itu mappaseng. Makkedani salawat Jibril, sebenarnya kalau bisa dibaca 1000, itu diputar. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Selasa, wenni Rabu, wenni Kamis, dibaca 1000. Khusus malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi aja juga tapake millau doang. Wenni Sabtu aja tapake millau doang. Wenni Selasa, wenni, pokoknya tidak dipakai. Hanya malam Jumat baru dipakai berdoa. Iyaro yasengnge pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna. Iyako tau mappoji lokko ri siddi agaga, nasapparengngi laleng pekkui carana namanessa makkeda betul-betul dia cinta. Na iyako meki pannessai pappojie lao ri Nabitta, mega rupanna, termasuk satu, kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, kita juga bisa memperbanyak salam dan salawat kepada Nabi. Tapegaiwi bere selleng lao ri Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Itu adalah salam. Nah, nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta itu sitembus langsung. Nabi akan menjawab salamnya. Makanya dua perintah. Kadangkala kita penceramah itu selalu menyebut dua. Mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi kadangkala ciddi mi ipigau. Makkeda bammi Allahumma salli. Berarti kiringemmi Nabitta salawat, tapi tidak dikirimi salam. Makanya ku ilalenna sempajangnge tu yoloi sellengnge, nappa salawat, bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa syahadat, nappa salawat. Makanya mengirimkan salam. Nah, nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, maka orang itu akan terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Karena Nabi menjawab salam umatnya kapanpun dan dimanapun. Tapi nanigi-nigi tau kiringengngi salawat Nabitta, maka tellu nalolongeng. Nomoro siddi, dilapor kepada Allah. Puang Allah Ta'ala walai 10 keselamatan. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala, bukan Allahumma salli ala ummati Muhammad, bukan. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Cicengngi massalawa lao ri Nabitta, maka Puang Allah Ta'ala walai 10 pammase. Ciddi bawa pammase, Bapak Ibu sekalian, ko lokko Puang Allah Ta'ala, lokko ri akan umma'na, lokko ri akanna, maka itu sudah cukup untuk dunia akhirat, apalagi 10. Nomor dua, malaikat juga memberikan salam kepada kita. Aga salawatna malaikat, tania Allahumma salli ala ummati Muhammad. Bukan, aga pale? Millauwi riolona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi iyaro tau massalawa lao ri Nabitta, engkai yaddampengi dosa-dosana. Iyanatu ampai makkeda tau panrita pahakikae, narekko massalawaki lao ri Nabitta, engka tona tu istighfar ilalenna. Bukan kita yang beristighfar, tapi malaikat yang memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Yang ketiga, engka malaikat mantara ilokko Nabitta. Setiap salawat yang kita ucapkan, itu ada malaikat yang mengantar. Dan di kuburannya Rasulullah, ada malaikat yang menunggu. Tapi engka siddi wenni naseng Nabitta, malaikat tidak mengantar salawat umatku. Karena Nabi mendengarkan langsung. Kapan? Ketika orang bersalawat di malam Jumat. Nah, nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta ko wenni Juma'i, langsung Nabitta tarimai salawatta dan itu tidak diantar oleh malaikat. Makanya Rasulullah mengatakan, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali di malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Itu nomor di, Pak, Bu. Cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ko tania iyaro tabaca, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu juga salawat. Atau makkeda bammi, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Jibril. Tepat genne isi ratu. Jadi, supaya kita mendapatkan syafaat. Apa itu syafaat ini, gaga? Nomor siddi syafaatna Nabitta. Tapi carana Nabitta nabbere syafaat. Semua nabi kan kita tahu ada keistimewaannya, tapi kenapa Nabi diberi keistimewaan khusus? Yang pertama, karena sholat tahajud itu wajib bagi Rasulullah dan itu jalur syafaatnya. Yang kedua, degaga nabi yaleng otoritas ibadah kecuali Rasulullah. Iya, ko Nabi Musa tu perintah Allah, ya perintahnya Nabi Allah lari ke Musa. Musa yang menyampaikan. Tidak ada otoritas ibadah ke Musa. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Ibrahim. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Zakaria. Tidak ada. Yang ada otoritas ibadah ke Rasulullah. Makanya semua ibadah engka tingkatanna, sholat fardu ada sholat sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib ada sholawat yang sunnah. Kenapa itu ada otoritas ibadah ke Rasulullah? Karena dia minta. Maka karena ibadah sunnah ini, saya dapat penjelasan dari salah satu mursyid tarekat bahwa ibadah fardu itu rahmat. Makanya rata-rata sempajang parellue, ibadah wajib itu tidak disebutkan nilai pahalanya. Tapi untuk ibadah sunnah itu disebut. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang subuh seko appalanna. Tapi yang disebut rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunat subuh. Tania sempajang subuhna. Kenapa? Karena sholat fardu lari lokko pammasewe, jangan nilai pahalanya. Tapi untuk sholat sunat itu nanti lari ke syafaat. Ya, makanya Nabitta itu, niga-iga tu ibadah nillau, termasuk dia minta puasanya Nabi Adam, dia minta. Makanya kita amalkan itu. Puasa ayyamul bid, puasa putih. Sejarahnya itu kan Nabi Adam waktu niat di paralokko lino, mabolo maneng alelena. Karena itu dosa. Makanya dia puasa 1 hari, sepertiga badannya putih. Mappuasai 2 ngesso, 2/3 badannya putih. Setelah 3 hari puasa, seluruh badannya menjadi putih. Makanya disebut puasa putih. Shaum min ayyamil bid. Itu 13, 14, 15 umpuna uleng. Nabi senang dengan itu. Maka dewe makanja ladde haya puasai. Nasaba napaccingi dosana tauwe. Maka Nabi minta berikan juga untuk umatku. Dan puasanya Nabi Adam ini menjadi sunnah untuk kita juga. Makanya Rasulullah mengatakan, nanigi-nigi tau mappuasa 3 ngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasa siuleng bujuru. Jadi puasa 3 hari setiap bulan itu setara dengan puasa 1 bulan penuh. Ada lagi puasanya Nabi Daud. Hari ini puasa, besoknya berbuka, besoknya lagi puasa. Itu puasa Daud, itu puasanya Nabi Daud, bukan puasa kita. Tapi karena Nabi minta puasa itu dan dikasihlah, maka Nabi dan umat yang paling banyak ibadahnya kalau dia mau lakukan, karena syariat Nabi terdahulu itu ada yang diberikan kepada kita, itu umatnya Rasulullah. Kenapa? Nasaba maponco'i umurutta, de namalampe umurutta ini. Sedikit waktu yang kita pakai. Keistimewaan juga diberikan kepada umat Rasulullah, dilipat gandakan kebaikannya. Makanya itu pammase, rahmatan lil alamin itu tidak sederhana kalau dibahasakan, Pak. Jadi itu Nabitta tania rahmatan lil muttaqin, tania to rahmatan lil muslimin, tania to rahmatan lil mu'minin, tapi rahmatan lil alamin. Jadi ya kongka tau selleng mi bawang napoji berarti rahmatan lil muslimin. Iya ko engka tau makkamase mi bawang lokko tau makanjae, tau makanjae teppe'na berarti rahmatan lil muttaqin. Tapi ketika dia kepada seluruh alam, berarti dia rahmatan lil alamin. Inilah yang sempat dicontohkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika dia mencium keningnya Paus Paulus di Istiqlal Jakarta, itu karena ingin menampakkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Tapi ada yang membuli gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, dengan membuat status bahwa Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Tappa makkadaka, yang bikin status ini pasti de' nammaulu. Kenapa? Rasulullah setiap pagi datang ke pasar, menyuapi Yahudi yang buta, itu kadangkala dia mengunyah makanan sampai halus, kemudian dia suapi orang Yahudi yang buta. Tapi setiap disuapi, orang Yahudi ini selalu ngomel. Aga naseng, "Hati-hati dengan Muhammad, anak muda. Jangan dekat dengan Muhammad, itu penyihir. Orang berbahaya. Aja lalo maddeppiri Muhammad. Tau paga bahayana itu. Membawa ajaran sesat." Tapi Nabi setiap waktu dia menyuapi. Tapi setelah Rasulullah wafat, maka digantikan oleh sahabatnya. Baru sekali, dua kali, tiga kali disuapi, langsung nisseng niga timpui. Karena Nabi selama ini menyuapi, tapi setelah digantikan, setelah Rasulullah wafat, langsung nisseng makkeda tennia na biasa timpuka, ya timpuka. Dan ketahuan, aga passabarenna. Iya Nabitta timpu iya Yahudiewe, iya ko natimpu inemma pi iyaro nanrewe, anrewe pura natimpureng, inappa si natimpureng. Tapi passellena napasilellung. Makkema mopi nasoro silokko timunna. Makanya dia bisa tahu. Begitu kasih sayangnya Rasulullah. Ini penting saya sampaikan karena banyak sekarang orang, Pak, selalu kali-kalinya langsung menambah. Istilahnya maki, langsung macca maki buah sama dengan. Iya, aga ruaseng, mitai sanroe mappatu dupa, jadi semua yang pakai dupa pasti dukun. Makin. Jadi ya ko engka idi sellengnge mabbaca dongi atau mappatu dupa, nasatoni sanro. Nasaba sanroe mi mappatu dupa, idi tona ustaz e maco to pamancaji sanro. Kan begitu? Iya. Padahal dupa ini sunnah. Ketika ada orang meninggal, kita disunnahkan menyalakan dupa supaya baunya itu tidak tercium oleh orang yang meninggal kalau dia berbau. Itu sunnah. Tapi dasar nasaba sanro itu lima petu dupa, nasani makkeda nengka dupa tu, oh, sanro ya tu. Itu kesimpulan yang keliru. Pada mia mamaulu, dia anggap sebagai sama dengan Natal. Padahal iyaro tau panritata, purai napasipulung maneng sininna tauwe makanja'e ku laleng lino. Eganna mo pemimpin jaji sebelum Nabitta. Bahkan setelah Rasulullah wafat itu banyak pemimpin hebat. Dan kita tahu kelahirannya. Magi nengka Nabitta diperingati kelahirannya. Padahal Nabi Musa kan irissa kelahirannya tuh tanggal 5 Zulhijjah. Nabi Isa kan juga ditahu kelahirannya. Tanggal 4 Zulhijjah. Nabi 12 Rabiul Awal. Semua nabi diperingati, semua nabi kan ditahu tanggal lahirnya. Kenapa tidak diperingati semua? Nama deceng manemmu nabi itu, tidak nabi masalah. Tapi kenapa Rasulullah yang diperingati? Makkedai anre gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah, dia mengkaji itu berdasarkan penjelasan ulama-ulama risalah, ahli sejarah. Makkeda iyaro sininna tau okko lino purani napasipulu tau accae, ega tau kaminang makanja, ternyata engka lima tau. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Lima orang ini pilihan. Inilah yang disebut dengan ulul azmi. Magai, orang ini cedde atassalanna, tapi mega decenna. Cuma ipasipulu sia lima tauwe, engka dua tau, maega decenna, cedde atassalanna, tapi umurnya juga pendek. Siapa? Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Maka dua orang ini diperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Tapi Nabi Isa kan tidak mati. Kan dia mati. Cuma dia diangkat ke langit kedua bersama dengan Nabi Yahya. Nabi langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Dua orang ini agak aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Iya. Jadi itu Allah ingin buktikan, makkeda iya ko sempajang, namo makkeda rupa tauwe mustahil, itu tidak mustahil bagi Allah. Iya. Jadi makanya dua orang ini diperingati kelahirannya. Nigi-nigi tau dena yase pappojinna ko Nabitta na yokko leangngi. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai Rasulullah daripada yang lain. Jadi ya ko melli oto baru, dena melo menreki narekko dena pura irampe asenna Nabitta ko tilalenna. Iya ko mappatetto bolai, dena melo monri bolana mabbenni narekko dena pura irampe-rampe Nabitta ko tilalenna. Itulah sehingga setiap apa yang dia beli itu dia miliki, maka dia awali dengan barasanji. Makkiro. Iyami nasala ko makkedaki, madosai tauwe ko nonroi bolana ko de nabbarasanji, salani iyatu. Kan begitu. Makkeda maja pena tu mabbarasanji, karena itu, Pak, untuk salawat kepada Nabi, ya kita lebih, de nabbarasanji tapi maddomeng. Itu begitu. Makanya penting saya wasiatkan, kita bermaulid ini tujuannya itu, Pak, Bu. Itu iganna batangotti mappamulai warna emas. Iya. Kemarin saya di Kalimantan ada sejarawan. Makkeda ero sitongenna warna emas ya, Ustaz, itu adalah menuju keemasan Islam. Makkeda ka aga nape ko mabolong. Iya. Itulah. Jadi, iya ridi tomatoatta riolo, matanre pahangngi na mariawa sikolana. Dodo sikolana tapi matanre pahangngi. Iyo ko na munri makokoe, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Iya. Iya ko matanre pahangngi tauwe na madodo sikolana, de tu na magampang mappasala. Makkutana jolo, makanja i pahanna tu, na pahanna nappa mappasala ko salai. Iyo ko tu ko to matanre pa sikolana na madodo pahanna, na protes maneng tu gagae, tapi dega najama. Iya, itu biasa Muhammadiyah NU tuli mappangewa tentang kunut, paja di mappangewa, apa dena nassempajang subuh. Iya. Iya, jadi makanya alhamdulillah, mega tau mappasala makokoe, tapi upasangi silahkan jalan. Karena kita bermaulid bukan berarti membenci yang tidak bermaulid, tapi kita membuktikan kecintaan. Nah, pekko cara ko meki mappuji lao ri Nabitta. Saya kasih resepnya. Pertama, nak, pegai salawat. Ya ko salawat Jibril, baca 1000. Baca 1000 kali, sallallahu ala Muhammad. Tabaca 1000. Malam Senin baca 1000, malam Selasa baca 1000, malam Kamis, malam Rabu, malam Kamis, khusus malam Jumat, duduk satu kaligus baca 1000. Tapi selain malam Jumat bisa dicicil. Salat subuh 200, salat duhur 200, salat asar 200, salat maghrib 200, salat isya 200. Pas 1000. Tapi khusus malam Jumat, salat sunnah hajat dua rakaat, jangan tinggalkan tempat, kemudian baca 1000 kali. Aga gunana? Saya dapat dari salah satu ulama kita, termasuk pimpinan pondok pesantren di Boyo itu. Dan saya kemarin dapat juga dari salah satu zuriat Datu Kalampayang yang saya ketemu di Kalimantan Barat. Itu mappaseng. Makkeda ini salawat Jibril, sebenarnya kalau bisa dibaca 1000, itu diputar. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Selasa, wenni Rabu, wenni Kamis, dibaca 1000. Khusus malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi aja jo tapake millau doang. Wenni Sabtu aja tapake millau doang. Wenni Selasa, wenni, pokoknya tidak dipakai. Hanya malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi baca bawang nih. Aga gunana? Mengatakan pondok pesantren, ketika membangun pondok pesantren, amalkan itu. Insya Allah diberikan kemudahan. Ketika mau bangun rumah kemudian tersendat pembangunannya, suruh amalkan itu. Ya, ko engka aga-aga cia tarala, ta amalkan iyaro, minta barakahnya salawat itu dimudahkan. Termasuk ko engka janda cia tarala, ya tu kibacang. Itu kagak janda ko. Nah? Iya. Baca 1000, sallallahu ala Muhammad. Itu disebut salawat Jibril, ya. Jadi itu Nabitta, Pak Bu, luar biasa. Makko mani batena melo passalamaki. Saya itu kadang menangis ketika membaca bagaimana Rasulullah memeluk supaya kita bisa selamat. Bayangkan, sakaratul maut dia minta. Sakaratul maut ini dia minta. Sakarat ni Nabitta, sudah pelan-pelan dicabut itu. Tapi dia masih merasakan sakit pada waktu itu, narasakan Nabitta liwa peddina sakarate, makanya dia minta malakul maut itu untuk menghentikan sejenak. Hentikan sejenak. Beginikah sakitnya, kata Nabi, makkuaga peddina sakaratul maut e narasakangngi ummatku matu. Malakul maut. Aga naseng malakul maut? Ya Rasulullah, iya na paling maringangnge. Inilah yang paling ringan, ya Rasul. Ini yang paling lembut. Pada midi, dottoro, iya ko engka bupati tama rumah sakit, ko melo isonti capu-capu jolo. Nappa ipalolo-lolo jarungnge, pokoknya pelan-pelan sekali. Menteri, presiden, pokoknya pelan-pelan. Bagaimana supaya dia tidak merasakan sakit. Tapi iya ko pareman. Lega lagi teman. Oh. Itulah disampaikan Rasulullah. Iya ummatmu Muhammad de nakkoe. Inilah yang paling lembut. Dari situ Nabi meneteskan air mata. Aga nilau Nabitta, bolehkah aku meminta lagi satu permintaan? Aku mohon kepadamu ya Rabb, semua sakitnya sakarat kumpulkan kepadaku, kata Nabi. Sehingga umatku tidak merasakan sedikit pun sakitnya. Tapi Allah tidak kabulkan. Nabi menangis itu, Pak, menjelang wafatnya. Eh, Puang, tapassiddiangeng manenna sakitnya, peddina sakaratul maut. Aja na gaga tattawang untuk umatku, taroni iya tottonrengi. Tapi Allah tidak mengizinkan itu. Tapi apa yang terjadi? Allah merubah. Nasaba Nabi meminta, "Ya Allah, kalau begitu tidak bisa aku jadi minta engkau jadikan rahmat." Maka Allah mengatakan, "Wahai Muhammad, sakitnya sakarat untuk umatmu itu penghapus dosa-dosa atasnya." Jadi ya kongka tau ipamadang, namasessa madang, passussu dosa ya. Jadi ya kongka imang, kakama imang okko amparita, tellungesso madang, aja takkeda imang cilaka iye, maneng ka imang tu. Jangan. Engka kamaha tau de gaga siseng manade cenne rita. Najama maneng anu makalelleangngi, nassanre-sanre mi namate, aja takkeda salama ipaboto. Aja, aja kamma iyaro imatta, laiwala memeng okko lino, nasaba matterru mani matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala tanpa sangkutan. Tapi aja tita iyaro tau de na makanja pakkasiwianna, makkeda magi na manyameng malomo mateangenna, aja takkeda salama. Wedding jaji iwala memeng okko lino, sehingga ko esso ri monri de na gaga wedding mewaiwi asalamakeng. Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian Nabitta memang melaui semua kebaikan yang dilakukan umatku itu lipat gandakan. Jadi de mettona, sebab kan maponco umuru itu. Nah, ilaui Nabitta supaya dilipat gandakan. Maka man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigauki ciddi deceng itu ikali 10. Jadi iya massumbangnge tello ciddi okkoe mancajiwi 10 tello nilainna. Jadi iyaro malae tello ciddi, hati-hati ki ya. Iya, mega ega tu nilainna telloe. Passidekka iya tu luar biasa, Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapi iya ko makkibuai dosa, aga nilai Nabitta? Siddi na Puang, tacatat. Itu pun nanti kalau dia tidak bertaubat. Tapi iya ko tobai Puang, tatolaiyangnga mancaji deceng. Coba, pamase. Iya na kapang napake tena korupsi. Iya ko ciddi deceng, 10 jajinna. Iya ko ciddi atassalang, ciddi mioki, iya tomi mioki ko de to toba. Tapi iya ko toba, naselli mancaji kebaikan. Itu hebatnya itu. Pamase ya roba. Kenroki biasa mitau. Kenroki sakaratul maut sudah selamat. Kemudian di alam kubur, purani ipodang. Aga nakkutana matu malaikat ko laleng kubur. Iya ko engka tau melo tama ujian yang yaleme massoal nanappa tama. No? Nabaca tu pu imang ko engka tau mate. Iza jaa malakani, narekko polini dua malaikat makkutana makkeda, "Man rabbuka?" Qalu, "Allahu rabbi." Akkadako, "Puang Allah Ta'ala ko kan." Iya tu sitongenna pertanyaanna malaikat, nangka manenni ko tu kita. Kan ada di situ. Tapi makkeda niga bali matu, engka makkeda sempajangnge. Makanya itu pakanjaki sempajatta. Assempajangngi. Iya ko massempajang mungkin insya Allah. Itu engka tu pesanna gurutta makkeda, ko kata makkeda deji ya khusyuk massempajang Ustaz. Engka memang to dua tellu to panrita Pak Guru ki makkeda iya ko melo ko khusyuk massempajang, pakanjaki paringngerammu ri wettu majjenne. Iya ko makanja i kekhusyukammu ko jenne, napangaruhi tu kekhusyukan dalam salat. Iya mi narekko de na makanja paringngerammu ko majjenne ko, namo tu massempajang silada-lada to. Iya, tapakanjaki ko jenne, ko to majjenne aja na to katawa ko manenna-nenna. Majjenne nappa maneng, nappa, ini sagala biasa, ini bisa. Begitu. Iya, iya, na tu nangka narampe idi tau panrita ogi e. Pak, matanre pahang itu tau panrita ogi e, makkeda jenne telluka. Makkeda tiasa telluka, iya ko nabissaiwi limanna, tannia iyaro paddekeng. Kega pe paddekenna, paddoangenna. Eh, Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna atassalangnge. Talengngi cahaya. Makanya kata tellu, talengngi cahaya limakku, tapassalama'i Puang aja napigau dosa. Iya ko makkalimummu, tapaccingi dosaku pole ri timukku, iya masuk pole ri timukku. Kemudian yang kedua, jadikan lisanku ini senantiasa menyebut kebaikan. Kemudian talengngi nur matu suruh mau kita. Iya ko majjulu matai pakkitanna. Iyaro paddoangenna, jaji namo rusak jenne'na, Tette itu dipaddoangengnge maddekke, iyana riaseng jenne telluka, karena tidak pernah lepas doanya. Hanya wudunya secara syariat yang batal, tapi hakikat doanya selamanya tercatat di hadapan Allah. Nah, iyana riaseng jenne telluka, mega apa tau salah paham, dena jenne, naseng jenne telluka. Iko lo luka na dena jamai. Iya. Termasuk kan sempajang teppettu kan, kata itu napake. Mega to tau de nassempajang, cukup mi nappaccenga naseng sempajang teppettu. Tennia iyaro. Iya ko to suju atau ko to melo mabbere selleng. Makanya itu sempajangnge itu tu bere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, iya tu ko to mabbere selleng dua mi. Siruntu sibawa massarang. Iya ko to bunga siruntu te mabbere sellengngi, iya ko to melo massarang to mabbere selleng to. Makanya makkedai sumpungi wettue nappa mulappesseng. Assalamualaikum warahmatullah. Atau ko sujue, iya ko sujud paccappurengngi, padonna sujud paccappurenna sempajang issae, attokeng memenni ati, niakeng memenni untuk massempajang subuh. Taniakeng memenni, apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iya ko niat sempajang, oki takbiratul ihram e. Iya ko niat melo massempajang, bisa di sujud terakhir, bisa sebelum salam. Makanya, narekko sujud paccappurengngi massempajang issa, attokeng memenni ati, taniakeng memenni untuk massempajang subuh. Jadi kita kemanapun tetap menuju ke salat. Iyanatu naseng tau panrita, makkeda namokko ku yase nonro tinromu mate, namate itokko sempajang. Apa pura muniakenni untuk massempajang. Itu pula alasannya kenapa orang bisa kekal di dalam surga, karena pahalanya terbatas, umur terbatas, ibadah kita terbatas. Tapi kenapa di surga kekal? Karena kita kekal, karena niat melakukan kebaikan tidak pernah terputus. Itu kuncinya. Rugi ki itu makkeda sujud ki naleppe na assalamualaikum, assalamualaikum, nappa ki makkeda selesai. Tapa tu palawanganna. Makala ada bela, loki galungnge, de tu tolo sempajangnge. Iya tona tu nakkeda tau panrita, tanya hadis, "An-naumul alim khairum min salatil jahil." Iye, engka hadis ini. Tapi tanya hadis na baca, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min salatil jahil," lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Magai, engka kissana ibellisi mallo lisu ko pintunna masigi melo tama, engka tau massempajang melo naganggu, tapi mitau yoko tau matinro. Jadi engka sabana Nabitta matinro ko masigi e. Engka to sabana Nabitta massempajang. Iyaro ibellisi engka ko pintu mallo lisu tama. Iya ko meloi maddeppe ganggu iyaro na tau massempajangnge, mitau yoko tau matinro e. Jadi tania tau massempajangnge na mitau, tau matinro e. Iyanaro nalo Nabitta tanai makkeda maja mongka makkoti bellisi oli mallo lisu tu makkeda, "Meka je tama Muhammad ganggu iya tu umma'mu massempajangnge, tapi mitau ka ko tu matinro." Makkeda Nabitta, "Anu wa mitau iya matinro e, de mitau iya massempajangnge." Aga naseng ibellisi, iya tu matinro e de napettu massikkiri na tadde paringerranna. Yang kedua, iya tu tau massempajangnge kajili-jili ni. Kalari-lari paringerranna. Iyanatu nakkeda, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min salatil jahil." Lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoe. Iyanatu nakkeda tau panrita, ada di kitab Ihya itu. Bagaimana caranya? Iyako sujuki, kan ko niro monro, ko mappasisumpu to. Sujud paccappurengnge atau koki sebelum bere sellengnge, tappasisumpu memenni. Jaji namo loki galungnge, lo toki ko sempajangnge. Namo loki kantoroe, lo toki ko sempajangnge. Namo loki dimanapun, kita menuju ke kantor, kita menuju ke pasar, pasti kita menuju ke sholat. Nasaba pura iniakanni untuk massempajang. Jadi setiap langkah itu adalah menuju ke sholat. Itu kuncinya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangngi okkoe. Makkeda narekko mappasisumpungngi, okko toni tu ampai tinroe, tellu tu makkeappalang. Aja tatinro bawang. Apa iya ko engka tau 60 taung umuru'na, na tette 9 wenni natinro. Tette 9 pi le noto, matinro siko tette 1 lettu sitengngana 4. Iya ko 60 taung umuru'na iya tu tauwe. 42 taung sitengnga matinro. Cedde ladde itu, itu. Makanya makkeda tau panrita, usahakan tinromu tana taddeke sempajang. Makkeda pekko carana. Tellu tinro tu maddeke sempajang. Ega, tinrona tauwe untuk moto massempajang, tinrona tau purae makkasiwiang untuk istirahat, untuk sholat kembali, dan tidurnya orang yang menghindari dosa, itu yang ibadah. Maka itu carana. Iya ko meki matinro ko wenni, tapi akan memang meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dihitung ibadah karena tidurnya untuk tahajud. Ini ko makkadaki meka matinro masija untuk moto menonton Pak Golo, ya toh itu talolo. Iya. Kemudian yang kedua, tidurnya orang yang dari salat menuju ke salat, dari ibadah menuju ke ibadah. Iya, sar. Pura massempajang tahajud, nametta mopa natama subuh, maka meka jolo istirahat-istirahat untuk bangun salat kembali. Maka dia mappalampu-lampu ka jolo, Pak, matekko pura massempajang untuk menunggu salat subuh. Iyanaro te istirahat dari salat menuju ke salat. Tidurnya itu dinilai ibadah. Yang ketiga, menghindari dosa. Maggosip i tauwe nakkada iya, ko monro ka, ko maccio to ka, kacio-cio topa. Ai, meka iya matinro cakkaruddu laga ka, padahal dia cakkaruddu. Itu juga tidurnya orang yang berpahala karena menghindari dosa. Jadi dia itu nomor gaga tu matinro. Mangkalinga ceramah matinro moki. Iya, ini nomor gaga, Pak, engka mato barakka. Talona 10 mokko, iyana yaseng Raudatul Jannah, taman-taman surga. Barakka loppo nokko, namo de gaga tala. Na makkeda malaika, makkeda Puang Allah Taala, "Ra, masei maneng iyaro atakku ro." Makkeda malaika, "Nengka iyaro tau matinro ni pun asade, matinroi okko tangngana tau masei." Iya, daripada ko tangngana paboto elo matinro. Kan begitu. Iya. Jadi iya ko to sibawa na tu tau madeceng, iyana tu nakkeda sideppe tau panrita, sideppe tau makanjae, lolongeng tono tu barakka. Namo de gaga, yang penting macawe ko, kenapa? Karena itu dirahmati para malaikat. Iya, masih ko malaikat. Iya, Pak, itu malaikat, Pak, Bu, tetap mako. Iya, namanya malaikat, tetap ki cakkaruddu. Magi ko to massikkiri, na magampang, tak dena, tasabbere. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tak dena. Wih, kalasi. Itu karena malaikat itu datang. Dan malaikat itu meresonansi hati supaya kita ngantuk. Kenapa? Karena sakinah. Iya, waktu itu magampang matinro, subuh. Karena di situ dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu. Makanya matinro, ko engka tau matinro subuh, nah, kada, dia cinampa cedde-cedde, baik ele pinoto itu. Itu bukan setan saja, tapi itu resonansi malaikat. Kega siwettu, iya ko to mangaji. Maderri nappai tellu lampa ibaca, sigaru-garu ni garisi, na magi jena maliba-liba, cakkaruddu. Karena resonansi malaikat. Mana, kapan lagi malaikat datang? Ketika sholat Jumat, itu ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu masuk bersaf-saf. Makanya jamaah Jumat itu paling berat menahan kantuk. Dari situlah kenapa Nabi minta khutbah itu disingkatkan. Maka supaya umatnya tidak tersiksa menahan ngantuk. Itu resonansi malaikat itu. Makanya dalam ilmu tarekat diajarkan, narekko dalam malam-malam Lailatul Qadar itu bisa dideteksi. Narekko nappai mangaribi na de namulle perengi cakkaruddumu, maka itu bisa dideteksi bahwa ini ada tanda Lailatul Qadar. Itu kuncinya. Apa iya namanya malaikat? Pasti. Cakkaruddu. Makanya ko engka bola de nulle monroi matinro. Maega setanna itu. Iya, makanya ko tamaki bolata kan suruki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang menutup pintu jin supaya tidak masuk. Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu ayat dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makanya dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Niga yaro ibadillahi sholihin? Itu malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Apalagi narekko bolata bola batu, okkui laleng kamara'e, monro kamara mandie. Na iya tu kamara mandie, onronna sisa setangnge. Agi baca ko tama kamara mandie. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Namanessa tu. Makanya rumah kayu itu, orang tomatoatta biasa yawa WC-na. Jin itu tidak bolak-balik ke kamar. Tapi iya makkokkoe, okkui WC we laleng kamarae. Maderri de nitutu, maloli sutama kamarata. Makanya jangan heran kalau banyak orang yang kena penyakit lain-lain karena jin itu bolak-balik di situ. Makilo. Tapi ulama itu kan menjaga setiap waktu dia baca doa. Iya, ko tengngana tau panrita, de namaringerra, tama bana meni, lupa tama WC-na, masuk si pole WC-na, de nagaja nabaca, mallo lisu setangnge. Terganggu. Nappa bali bolana nasalahkan. Sai engka memang ilali, lalo naseng, iwanni lala matanna cenga, engka memang sinapasa, tau pa balasana. De nacenga bali bolana ko lalo, naseng sisa lagi jero magani. Sisenna cenga nasaina baca-baca ini bolaku. Ega, tau kunru memang. Tapi de to gaga pamparita de gaga. Gaga, Bu, ya? Makanya hati-hati. Setiap masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Tutup pintu dengan menyebut nama Allah, kalau bisa baca ayat kursi. Tutup jendela, jangan biarkan jendela terbuka sampai matahari tenggelam. Nasaba iyatu jingnge, andu setan, massu maneng tu ko melo ilabu matanna se. Anak-anak kita disuruh itu masuk ke dalam rumah. Iyo pu idi nappa maneng tabbarra-barra massu anak-anak narekko melo ilabu matanna se. Apa melo i masselfie sunset. Setan. Nih, kan sunset. Padahal itu kan nggak boleh. Bahkan saya dapat itu di ilmu hikmah. Jangan lihat matahari ketika memerah mau tenggelam. Karena itu yang membuat matamu mudah buta. Apa tu gampangangngi mata sija buta? Nomor siji, melihat ketika matahari mau tenggelam. Yang kedua, melihat kemaluan. Dalam ilmu hikmah itu. Melihat syahwat. Iya. Jadi, ko ciaki masija buta matatta, aja teka jili-jili. Iya, makanya Sayyidina Ali itu disebut karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya, makanya dikeramatkan oleh Allah. Iyo pu idi anunna tau melo ita, sampai dia namanya keramat. Iya, jadi kemudian kalau mau menjaga pandangan, seringlah melihat Al-Quran. Dan jangan pakai kacamata ketika membaca Al-Quran. Ketika mulai kabur, maka doalah, minta kepada Allah supaya diberikan pandangan yang terjaga. Insya Allah dikembalikan itu. Iya. Jadi ko takkala makkacamata ni, sabar ni. Iya. Kai pinrengeng memang mi to. Deni appunnai to. De ga yappunnai, yapinrengeng maneng itu, itu ampe nakke Nabitta lai rubah. De tu ga yappunnai, sininna letona watakkale tu pinjaman maneng, makanya hak pakai, bukan hak milik. Iya, de tu ga yappunnai, anning itu milik punna, makanya jadi pelette. Iya. Maka tauwe, maka di lempuanni, naikellu sinapai paleko pada tikungan tamang parita. Aja na, aja na tarubai. Iya. Karena ipinrengeng mi, iya ko tinreng otona, te aja tarubai kaca spionna. Makkiro. Kenapa Allah murka ketika kita nanti meninggal, wafat, kemudian dibangkitkan? Kenapa? Nasaba DJ nako tu biasa balik ko magi makalelena. Makkiro. Ndak usah memperindah itu boleh, tapi merubah jangan. Aja, ya tarubai. Pakoni ro. Iya. Nah, makko mitomi itu pura, makanya istilahnya itu, Bu. Iya. Ko oto Avanza mapance-pance banna majaju ko bang oto Fortuner ripakeng ko Avanza, makedo. Iya, pada konni na Maria Selada tu depa tu nenre, ani na makko na matanre memang. Cede ba nenre da kali itu kan salah-salah tahu lagi. De, makanya memang tu ni tu makko tu, Bu. Iya, iyaro India nasaba malampe mekki rupanna, mompa bulu matanna, lonjong mukanya, memang cocok matanre. Yo pidi kan inro cedde, inga penya, pili macika. Iya, inro ceddung aja na. Ya pa ini paleko menre tetap pada sampa buru motor rotasi. Aja na. Mega. Aja na ta, aja na mega bicara ta makan makanja, makanja ini ni makkada. Iya. Makkunrai na je tu mega masola makokoe. Iya. Pada to nengka uruntu arwane mapalette buluanni. Mega makkunrai ni, iya. Iya, lagi pada mia tu aga sana skincare, aga sana. Skincare ga asenna, Bu? Iya, aja na tapake koro. Pa namo maga bate tapake tu, maka na macantik, macantik deje, na macantik tasolangi aleta. Iya. Makko metto mi ti di olita sawo matang. Engka matang, engka matang-matang cedde. Iya. Aja na tana iya, makana makanja ko mapute, cocok mapute pilina tapi mabolo limanna. Ada na cuma na mapute. Paccappudinge tu skincare tu. Iya, aja na. Iya, garo pabalu skincare punggawana salingku mati lakkainna. Aja. Iya, de toni jaming, makana makanja na pelayanannya ni. Khadijah, siaga taung umuru'na ni pubene ko Nabitta. 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta napubaini? 25 taung. Maga tasedding akkaduai. Saya dapat itu ceramahnya Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan satu anak laki-laki namanya Hindun. Lakkai keduanya juga dari situ lahir satu anak perempuan juga namanya Hindun. Yang laki-laki itu yang meninggal, yang anak keduanya itu yang agak panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Kemudian setelah itu dia dinikahi oleh Rasulullah. Nabitta nikahi Khadijah umurna 40. Tapi aga nasa Nabitta, iya ko deni senga Khadijah dena gaga makkunrai masengareng. Jaji tania tu lolona makkunrai na masengareng, batena mi mabbobo lao ri lakkainna. Bu? Aja takkeda matoani ramang, de tania toana. Namo matoa ko makanja'ni mettiha batena mangada, makanja batena mabbobo, de na tergantikan. Tapi mana mo maloloki, ko masalah salai, sabbaraki. Sabbaraki. Tania gaya bawang makkokkoe parellu. Tania. Iya. Nabitta naro Khadijah. Maga Khadijah, napaliu Nabitta ko poppanna. Ko puru ipole Nabitta. Nasapu-sapu ulunna. Maderri matinro Nabitta. Sampai Khadijah itu menangis melihat wajahnya Rasulullah kelelahan. Suatu ketika Khadijah meneteskan air mata, kemudian air matanya jatuh ke pipinya Rasulullah. Nabi kaget, kemudian bangun. Khadijah menangis, minta maaf kepada Rasulullah. Engka tanaiki, biasa mo tappajuliuna lakkaita ko poppatta. Engka. Peddi memang iya patolappa. Ya. Iya. Tapaliu-liui. Engka runtu penjelasanna dalam ilmu neuroscience, iyaro cekkongnge onronna metto saraf e. Makanya ko engka tau buang napolo cekkonna, jara salama. Nappa iyaro poppangnge, kulit wanita yang paling lembut itu adalah paha. Tita bawani pattinju, iyami piso ko pura mattinju na jeda. Laiyaleng tu es batu ko kacare-carewe, nappa itaro ko cekkonna. Iyalengngi es batu nitarapi, macekke cekkonna langsung paja puru. Jadi iyaro lakkaitta pada mati itu es batu e poppanna makkunraie. Makanya ketika bersentuhan dengan lehernya, itu langsung menjadi terapi. Makkuiro akkattana. Bu? Tapahani? Tapaliu-liu ilakkaita ko poppatta. Engka kamma tau selleki mappaliu. Iya. Na iya ko makanjai servisna roane, de nakakita-kita. Iya ko melo ijokka tantang dok yolona pinte, nappa tabau limanna, tasapu-sapui palu-palinna, nappa kasi senyuman terindah, nappa tapodakkada salamaki sayang, utajengi rewa, de nallupaiki. Iyani ko mejjokka lakkaita makkeda jokka nadi nasa jokka na. Pajai. Nappa yoko sigeri naleppang ko warung e nangka naddara ni cawa nasa mabessai makkunrai na baineku. Niga sala? Idi. Engkai pole lakkaita duppai masija, aja na mega cincolata. Ampe ikong kagaga na bawa. Tasuro istirahat, nappa tapodang, aga wakibuareng saya, teh kopi atau air putih. Ya ko makkeda air putih, tabauni nappa kada istirahat maki dulu kubikinkan. Manyameng papenadinna. Namagi na mega rone nalebbireng ko warung ko pene ko bolana. Apa mega ko ki bolana? Ke pole, mau dapat apa? Awe. Aja nangka baine na cai wartawan. Penatuda tena liwa ya na pakkutana. Ini tu kagak ko to? Degaga de nangaku. Iya. Makanya usah pasang ibu. Itu pelayanan. Iya namakanja, insya Allah. Namakkomi tu. Aja tapala ikong kagaga, aja talampa ilakkaita manre cadiddi. Iya ko manre tudangi uku tu madadari, insya Allah. Ya, pa iya ko talampa ina monro manre cadiddi. Jala kali-kalina naseng akko mokko tu, kamu tu matu. Iya. Nappa tajagaiwi je aleta, apa iya tu oroane 70 memang persen syahwatna. Okko meti pakkitanna. Iya po makkunrai ka ko parengkalinganna. Makanya tu makkunrai namo de namagaretta roni ko jagongi mabbote tetta laku. Ah, jana. Tania garetta. Nah, yang penting jago mabbote. Namo ginting nokko tu de. Macam magaretta maneng. Iya nah kada anak aku padamu de. Iya dah? Iya. Iya makkunrai na de tamacantik. Nasaba okko memang tiro monro. Itu penglihatannya, di pakkitanna, pekku carana namanya mau pakkitanna. Iya. Makanya itu ko pelayanan makkeda gurutta iya namakanja mu pakeang mokko di depan umum, anggun di ruang tamu, cepat kalau di dapur, gesit. Itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, kalau di kasur ya seksi. Iya. Ko ki dapurannya gesit. Pak mega to tu tau engka tamunna we, kadi tamunna tuli tiru ni bajinna lakkainna. Betul kan loro maki buah we, palla tuli monroi. Awe makkunrai. Iya ko engka tamu asijaki, deno ni cangkiri, deno ni pennie nengka, memang disunahkan. Ketika datang tamu cepat bikinkan makanan, cepat bikinkan air panas. Ya ki boleh masija tamu tu makkunrai tuli monro to palla ala matan. Ih, tadi lakkainna tuli tiru bajinna. Ah, gitu. Ih, napahami. Betul kagak kowe? Enang kabaine makkoro direbani lo toda napa tola yase taji. Toga guna. Iya. Itu penting itu. Pak barakalo pono komite di makkunraie. Isessakangi pakeang lakkaitta makkea palang maraja. Menyisir rambut anak pahalanya besar. Magai, okki tu pintu suruga. Aja na tauwe mana jamai. Masessa. Weh, mallonri. Manasu, tania nalena COD mana meni. Memang de lakkaina, maka apa lamani? Kami tu nanre ko risto kale, kami tu pernah ko tiga pale, pale baca bisa ko. Kami tu nasa tangkiri ko, kami tu tiga pale ko, dolo, ko kami tu pakai ko, ko mencak pale ko mau ada gaji. Kalau mana malah kalau ko kampung, mau te pale ko pernah mengerang. Ya, ya. De to kan, pe? Maega. Pasang ya. Tapi manu to tu katani, Bu, kami to tu oroane katani, makal silasi. Melo macigau anre, makanja anre, nang kacce di store. Engka metto tu lasanna makkunrai, Pak. Namo lengka di balancana, namo genna pakkamajana anakna, namo genna iya tu kebutuhan-kebutuhan pokokna, tapi degaga di kesna katani dena kan napa kena di. Makkutiha. Namo degaga nalli, iya nengka mo di kesna katani, ina tenang iya na degaga. Namo engka pakkamajana anakna, dena tenang. Makko garo, Bu? Itu makko. Iya, nagisseng, iya tu ampai makkulle magala, apa silappo, melli penni ta 10 losi, degaga napake, penni plastik napake. Ko mana lala lemari, jijjo ki lala lemari tu hajjian, hajjian, hajjian. Wih, karena penni na kutu la penni plastik napake. Iya, enggak, lepai penni plastik, tu lihat dia rinso. Cangkiri, kemana cangkiri, kemana rupanna? Beli cerek kristal, mappamule maraja, kan, kamu bicu. Majjiji okko lemari patu danro, de pake. Kamu itu cerek na pennoi osinya mo, tu tu na palo lisu. Sisenna sabbo ala na bawa lo pasai na tempele, padahal ganna ori okko ri. Ini kan pake. Makkoga? Makkua. Ah, jala tassakka. Nabi salah sata. Iya, pada mi wajiji de ka, de ganna. Ega. Melli jilbab mappamula ya babbakengngi. Gangka rampa-rampa. Gangka makkidi-kidi pole benreng. Iya, taddengi ro pole benrengi. Kasi sabbu pole apa pole laleng limanna tama massu makko. Iya. Mobba si monrina si sessa dega, kade dega meganna. Kita ni gare lakkaitta, iya mo tu jasana rua tau de natolai. Iya. Iya ko bulu manuka ni nalemi lo sika sessa dina rica napa nakkere napa mapaccing. Ih, saleppa mi ko mepake ko makkunrai de mejai. Depa na baju aja na madosa. Pako mepake baju na nasa makkali matu te kuliah mana napake. Padahal dia kena kada tau, dia ni makkada. Ya. Iya. Alena mi makkada, dia kena kada tau. Makkoga. Makkoga na tassakka isseki leka. Iya. Tapi potensinya wanita masuk surga itu istimewa. Oh, makanja isempajatta, makanja puasa wajibta, tajagaiwi syahwatta, takzim kepada suami, minta ridhonya, idi manipite pintunna suruga kega metau lettang. Bu? Apa? Sholat fardu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Ya, kongka janda kue, tellu mani. Apa dia lakkainna? Masa ridho suami na dia lakkainna? Di tellu mani. Jadi makanya itu janda potensinya masuk surga itu lebih mudah. Iya. Iya, de gaga takzim, de ada. Iya tu tangkai lakkainna, ya mau perlu nabutuhkan, tapi janda dua tellu mani. Penting menjaga, makanya hati-hati ki, nasaba iya namega makkasolang makkokoe. Perbandingannya 1 banding 7. Ita bani makkunrai kan, lo tu kursi ngaroni cipolo ni. Jagai memang ni lakkai, tapi apalagi megai kan itu. Namo tu tau matoa bahaya tu makkokoe. Iya, aja takkeda malolo matoa de, namo iya tu matoa bahaya tu. Iya, Pak, makanya bayangkan, saya dapat riwayat itu bahwa tidak akan dunia kiamat kecuali 1 banding 40, di riwayat mana 1 banding 50. Jadi, ciddi aroane, 40 makkunrai. Maga kira-kira batik jagai mati ya. Aja na tonna tau ipau, iya kongka ciddi iti lai na 40 iti bira, maga kira-kira. Kega ni jagai. Iti lai ye gai jagai atau ye. Iya ko meki jagai ya ciddi iti lai ye. Jadi lakkai ta jagai. Iye, iya ko ninau ite sandala tadi na marigaga, ninau ite motoro tadi marigaga. Yang penting de ninau ite lakkaita. Apa mega tu pangalakkai makkokoe. Apalagi tu mabbaju ponco lima, massulara ponco tu dikolle-kolle ko TikTok. Oh, itu bahaya lah itu. Oh, error memang total na lakkaita tu itu naruntuk. Iya. Penting saya sampaikan ini, makanya banyak membaca doa. Kemudian, engka tu pabbura dalam kehidupan. Saya itu diajarkan, baru juga sadari. Koto melo minum, Pak, Bu, itu air bisa digunakan untuk banyak hal. Ya, kui palenna iwae okku yolota tadoangi di. Bacakan salawat, bacakan basmalah, bacakan suratul Fatihah. Ko pura iyaro tillauni, po tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi mancaji pabbura pole ri sininna lasa-lasa ko takkaleku. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang lao ko ridi, Puang. Tapabbarakkakengnga iya waewe supaya aja wakkibua dosa, Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae, Puang, supaya kuat mengingat sesuatu yang baik. Tapabbarakkakengnga iya, Puang, wae. Minta itu semua, minta. Pura pi iyaro, nappa tinung. Jadi semua air yang kita mau minum itu sudah diisi barakah. Iyanatu saba'na tomatoatta riolo ko melo i manre tuli mabbaca. Mabbaca doa. Iya, baca doa dulu. Yo ko idi makkokkoe tadde manengngi. Dena nasipulung manre. Ego bale. Lakkainna manre ko kadere, anakna manre tulung televisie, bainena ko laleng dapureng. Urusanna makkoto, degaga sisseng urusanna. Anakna ma-game, ambo'na ma-Facebook, indo'na ma-YouTube. Nakkeda sipabbicara. Isseng maneng urusanna tau. Nisseng tau malasae, nisseng tau mareppae. Sikali naseng anu ko Jakarta, mapeddi isinna. Kena naseng anu mapeddi ulunna ko Surabaya, pura dua sepeda anu ko Kalimantan. Kena naseng anu mapeddi lakkana ko Bone, padahal laki-laki ni jaba-jaba de nisseng. Anu urusanna maneng de nisseng. Itu kagak koe. Ya, ya. Padahal iko engka masalah tabu aja tapatama Facebook e. Mappangewang sibawa lakkainna tappa napatama ko Facebook, aku menyesal. Iya. Iya. Ekki dua status nasa ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi. Iya. Seandainya nasa ku tahu memang tidak bakalan pada lapanya pun. Iya. Iya. Itu bahaya, Bu. Apalagi tu Facebook kan ita mana tahu. Mega tu makkibua status makkoro, nappa mala gambara lope-lope pecah, nappa mala gambara tau terri. Karena ku duda makko mi yawa, sabar sai. Aga. Iya, itu bahaya ladde tu. Iya. Iya. Makanya saya wasiatkan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, kerjakan sholat sunat dua rakaat. Di situ kita memohon. Karena sempajang sunnah itu sempajangnya sisumpul langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak menggunakan perantara malaikat. Iya ko paddoangeng perantara malaikat. Makanya ko selingkuh lakkaita, Bu, aja tillau doang, assempajangi. Okko pi sempajangi nappa tillau. Apa iya tu malaikat kedua mi malaporo, Senin mi sibawa Kamisi. Iya ko maccanringi lakkaita ko Sattu. Sabarani, icata itu ko bilang, "Oh, kasi, oh, kasi lakkai ko mana kasi." Icata di malaikat. Asaha, milo do sipu dia pakai sini baru, macata si, kan dia pernah lapor. Kasini pinenre. Iya, mesa mabbaine lakkaita de pernah lettu. Iya. Bagi kare. Iyanatu namake ka tau millau doa baru-baru, Pak. Massempajang subi millau sapeda, massempajang lori millau motoro, massempajang asara millau oto. Namo malaika malasa ulu to. Asal aga je millau, iko tu. Paje nai laporo, na baru besi. Istiqamah. Iya. Makanya ko macanringi lakkaita, langsung ki massempajang, minta dalam sholat. Apa sipabbicara langsungi. Iya, ko saliweng sempajang, malaika e catai, angkana malaika sabarako, sidipi benre. Iya, makkiro. Iya, makanya semua masalah yang dihadapi Rasulullah, solusinya pasti sholat. Kenapa ada sholat sunnah musafir? Kenapa ada sholat sunnah hajat? Kenapa ada sholat sunnah taubat? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Kenapa ada sholatnya? Nasaba iya ko esso Salasa tajokka, esso Araba tarewe, depa tu nilaporo tarewe. Pak Kamisi mi nappa ilaporo. Makanya sholat tidak menunggu waktu. Pada ko miki lo Jakarta, angotoki. Wedding, tapi setengah uleng nappa lettu. Miki Malessi, akkapalaki. Duampenni duangesso. Makkeda engka pa Malessi aga, appasawaki. 2 jam setengah. Selesai. Makkeda engka pa Malessi, attelepongi. Ah, telepon itu bicara langsung dengan Allah. Pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Makanya Nabi Zakaria itu, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," makkanangi tetto massempajang namillau. Jokki lalenna sempajang dillau, aja mo tanana-nana, engka ri lakki kene. Makanjaki, engka lakki tepa jokka wenni aja takkeda, pun ke kasiro lakki ku diji nami monro boleh taponroang, nggak boleh, nakenna saro, deh, jo. Ini mato salah Pak Dong. Iya, makanjaki, makanjaki Pak Dong. Nggak tahu tu makkeda Puang aja tali taro-taro, takkeda pole sapi Baitullah, sisenna pole, makkeda malaikat, ngatta ko pole. Iya. Makanjaki. Tapi engka to tu aga-aga napaturungengngi Puang Allah Ta'ala supaya macaweki. Makanya ketika Rasulullah mengatakan, "Panggil umatku dalam keadaan senang." Ketika dia tidak datang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Oli remmerejjinga ko dia naddeppe ko manyameng. Makanya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya ko engka tau yale dalle na de nasukkuru, pasti yale tu susah, nasaba okko piro nappa macawe. Engka tau, Pak, kupojo ko lakkainna, wah, bettuanna kasih sayangnya suaminya, pokokna sininna tempat rekreasi di tamaneng. Pokokna warung-warungnge nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah. Magi maccanring lakkainna. Iya mana namainga, engka mana masalah. Iya, kadang begitu kan? Iya, de makkeda metti Nabitta. Iya, ko de tolireng manyameng, tolireng masussa kan. Sebenarnya itu bukan azab, tapi bagaimana caranya Allah supaya kita dekat. Iya, nah, itu ampai de gaga, de gaga masalahna, supaya tuli macawe ki. Iya, ko de gaga nak tabetta, de tillau dong. Toh? Iya, engka mana masalahna, teh, kato maka kanja anakna, tapi lakkainna paccodokang. Kato tau maka kanja lakkainna makanja anakna, matuanna pacekera. Engka tau matuanna makanja, anakna makanja, lakkainna makanja, wih, bali bolana Pak Doca. Tette engka aja na tanu, Pak. Iya, engka tau makanja mana bali bolana makanja lakkainna, simanna sia majjama ko kantor ini, ini paja terima pakai reke. Maka itu kehidupan begitu. Kalau tidak mau, tidak ada masalah, maka silahkan meninggal saja. Pada itu saya lebih nenga, maka melo kasadia ko tenang-tenang, de gaga tenang, Pak Bu. Tette imakko. Iya, ko rumah tangga mau kita tengka masalah. Iya, engka tau isuro mammekko, nappi liwa nannana, sisenna isuro manna makkeda aga sarammu nasa de isseng. Masalah itu, makanya semua kehidupan ini pasti menghadapi itu. Kuncinya, sabaraki. Iya, kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, sijanna lebih mabbicara. Sitongenna, iya tu Nabitta, Pak Bu. Keistimewaan khususnya itu, yang saya pernah pelajari itu dari gurutta, ada 22. Tapi saya ingin kasih tahu, makkeda iya tu Nabitta, de tu gaga jojona. Karena isi bayangan itu adalah jin karim. Dan Nabi itu mengislamkan jin karim. Makanya tidak ada bayangan. Salah satu hikmahnya karena Allah tidak ingin orang menginjak bayangannya Rasulullah. Makanya Nabi mengatakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, maka itu pasti adalah saya." Karena tidak ada jin yang bisa menyerupai wajahku. Yang kedua, Nabitta itu ko massui, setiap dia berjalan pasti ada awan yang menutupi. Kemudian ketu alu tutupi. Itu bukan karena Nabi takut hitam atau Nabi takut kena sinar matahari. Dalam ilmu hakikat, itu Allah menjaga matahari. Jadi bukan Rasulullah yang dijaga, tapi matahari. Karena kapan sinarnya matahari tembus ke Rasulullah, pasti matahari akan hancur. Karena nurnya matahari itu dari Nur Muhammad. Makanya Allah menjaga matahari itu, makanya Rasulullah ditutupi dengan awan. Termasuk segala sesuatu yang sandar ke Nabi itu pasti mulia, Pak. Bayangkan, air Zamzam itu sebenarnya adalah air biasa, kan, dari Nabi Ismail yang menemukan itu, diberikan oleh Allah. Tapi kapan dia menjadi sangat berguna, memberikan, mengobati? Ketika Nabi mau di-Isra Mi'rajkan, Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, kemudian diambil air Zamzam, dicelupkan jantungnya Rasulullah ke dalam air Zamzam. Itu jantungnya Nabi tidak dibersihkan, karena itu jantungnya Nabi tidak kotor. Cuma air Zamzam yang ingin diberikan barakah sehingga dia bisa menjadi obat. Makanya setelah jantungnya Nabi dicelupkan, air itu dikembalikan ke sumur Zamzam. Makanya air Zamzam itu bisa menjadi obat dan bisa mengenyangkan karena dia pernah menyentuh kalbu Rasulullah secara langsung. Yang keempat, Hajar Aswad. Itu kan batu hitam, batu putih awalnya dari surga, dalam risalah. Tapi nanti dia hitam ketika banyak orang menciumnya. Kenapa dia mulia? Seandainya Nabi tidak pernah menciumnya, maka tidak ada jamaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Makanya Hajar Aswad itu mulia karena Rasul pernah menciumnya. Bahkan orang akan berlomba-lomba ke surga karena Nabi ada di sana. Makanya apapun yang disandarkan ke Nabi pasti itu diperebutkan orang, termasuk telur. Namake ke padangkang tello, ko namalagai tello matu. Iya, di Sidrap telur jadi. Saya dapat informasi kemarin 3 juta telur jadi itu di Sidrap setiap hari. Kenapa orang berebut telur? Karena itu disandarkan ke Nabi. Semua yang sandar ke Nabi itu pasti orang perebutkan. Kenapa? Karena barakahnya. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.